Histoire de coq. Il était une fois un tout jeune coq sorti de la dernière couvée. Il était haut comme ses pattes. Il avait une superbe crête rouge. Il était vraiment très beau. Il était jeune et il était prétentieux. Voilà, prétentieux comme on n'avait jamais encore vu. Au bout de quelques jours, ayant appris très vite à gambader, courir, trouver sa nourriture, il regarde d'un air dédaigneux ses congénères. Pas possible. C'est pas possible que je reste là à picorer une terre sans herbe. Oh ben non. C'est pas possible que mes pattes pataugent dans la gadoue ou sur le tas de fumier. Ah, non, ça c'est pas possible. Moi j'ai d'autres envies. Moi, je veux découvrir le monde. Alors après 3 essais de ses ailes, au quatrième, il réussit à franchir la clôture. Et le monde s'offre à lui. Il regarde tout avec ses yeux tout neufs. Il s'entraîne à chanter et la joie l'aide à sortir un son de plus en plus aigu, de plus en plus clair. Et il marche. Il arrive près d'une rivière qui a un fort courant. Il la regarde aller, se demandant où elle va, quand soudain, il entend pleurer. Alors il regarde un peu mieux, et puis à quelques mètres de lui, il voit que la rivière est prisonnière par une grosse roche. Et c'est la rivière qui pleure. Il s'approche. Petit coq, petit coq, peux-tu gratter au pied du rocher pour me faire un passage? Comme ça, avec la force de mon courant, je pourrais pousser la pierre et continuer de courir le long des rives. Non mais, tu m'as vu. Je ne suis pas là pour mouiller mes pattes et mouiller mes plumes. Non, non. Moi, je suis là pour découvrir le monde. J'ai plein d'autres choses à faire. Alors, débrouille-toi. Et le petit coq reprend son chemin. Il arrive à l'orée d'une forêt. Une forêt? Il ne sait même pas ce que c'est. Quand il voit les immenses troncs des arbres, il en est tout étonné, tout ébobie. Alors il s'approche, il se colle contre un tronc, mais c'est rugueux, ça gratouille, ça chatouille. Et ah, mais c'est ses pattes qui font ce bruit en marchant sur les feuilles, ça crisse. Et puis, il y a des tas de choses à manger ici. Des insectes, des champignons. Alors, le petit coq, n'écoutant que son estomac, se jette à bec perdu dans la découverte de son nouveau garde-manger. Quand tout à coup, il entend une plainte. Alors, il regarde autour de lui, mais rien. Chut, chut. Lève les yeux, petit coq. Et là, il voit un espèce d'être aux joues rondes. Qui es-tu? Ben, je suis le vent. Et que fais-tu là? Ben justement, les branches du grand chêne m'ont faite prisonnier. Alors je ne peux plus aller rafraîchir la plaine, rafraîchir les villes. Peut-être si tu montais sur l'arbre en sautant de branche en branche, ça l'escourait, je pourrais m'échapper.
Non mais, tu m'as vu? Alors, la rivière, toi, à présent, mais vous me prenez pour qui? Moi, je suis partie découvrir le monde. Alors, débrouille-toi, tant pis si t'es pas malin et que tu t'es fait attraper dans un piège. Et le petit coq poursuit sa route. Il traverse la forêt avec toujours beaucoup de bonheur, chantant à qui mieux mieux et se redressant toujours plus fier de la beauté de sa voix. Un champ devant lui se présente. Alors il s'avance. Les champs, il connaît, il en a déjà traversé un tout à l'heure. Mais il y a une odeur aussi qu'il reconnaît. Ah oui, une odeur de fumée, une odeur comme celle qui sort de la cheminée à la ferme. Et pendant qu'il se dit tout ça, il entend comme un gémissement. Il regarde à droite, à gauche. Petit coq, je suis là. Avance, tout droit. Oui, encore. Qui es-tu? Je suis le feu. Les hommes m'ont allumé pour faire griller leurs saucisses. Mais je n'ai plus de bois maintenant. Il n'y a plus que mes braises. Alors, pourrais-tu souffler un petit peu sur ces braises pour leur faire reprendre la flamme de vie pour que je puisse courir à travers le champ, à travers la plaine et apporter plein de lumière au village? Non mais, tu m'as vu? Penses-tu que le souffle que j'ai et qui me donne une voix superbe, je vais l'user pour souffler sur tes braises? Si les hommes ne t'ont pas donné à manger, c'est que tu ne leur sers à rien. Débrouille-toi. Et le petit coq continue sa route, très fier de lui. C'est un jour d'été. Et vous savez bien que parfois, les jours d'été, il y a de l'orage. Eh oui. Et tout à coup, le ciel s'assombrit. Le petit coq lève la tête. Il connaît les orages. Il y en a eu un il y a 4 jours à la ferme. C'est pour ça qu'on pataugeait dans la terre mouillée. Il continue d'avancer. Tout à coup, les éclairs déchirent le ciel dans de grands aides et dans de grands fracas de tonnerre. Et le vent se lève. Et sans cri et gare, la pluie tombe, comme lorsque la fermière jette son seau d'eau à travers la cour. Le petit coq est paniqué. Alors, de toute la grandeur et la vitesse de ses pattes, il se met à courir, mais le vent le soulève peu à peu, et la pluie s'en donne à cœur joie de le frapper d'un côté, le fouetter de l'autre, de l'inonder et presque de le noyer en plein visage. Le petit coq ferme les yeux, se crispe, mais rien n'y fait. Il monte, il monte, il monte, il monte et se retrouve posé sur la plus haute maison du village. C'est une maison peu ordinaire, une maison de pierre, assez longue. Et son toit, c'est un toit très pointu, qui se termine par une croix. Et c'est sur la pointe de la croix que le petit coq est posé. Et le vent continue de le faire chavirer d'un sens et d'un autre. Il resserre ses pattes sur la pointe de la croix pour ne pas tomber. Et la pluie continue avec joie à le mouiller, le frapper. Et il passe la nuit là.
dans des conditions terribles. L'orage s'est transformé en tempête. Au matin, quand le soleil rosé apparaît à l'horizon, le petit coq respire. Enfin, je vais pouvoir reprendre ma course autour du monde. Alors, il jette un œil, et puis le deuxième, et là, quand il voit la hauteur à laquelle il se trouve, il en tremble de toutes ses pattes. Mais comment je vais faire pour descendre de là sans me tuer? Et à ce moment-là, il entend comme des voix qui bourdonnent dans ses oreilles. Tu ne peux pas descendre sans te rompre les os, souffle le vent. Tu ne peux pas t'envoler. Tu es trop lourd pour atterrir sans dommage, chante l'eau. Et puis, je ne t'ai pas encore fait mon cadeau, chante le feu. Et effectivement, le soleil commence à se lever. C'est beau, c'est magnifique. Le petit coq ne pense même pas à admirer le panorama. Il est sur le plus haut point du village. Et le soleil continue sa course dans le ciel. Orange, jaune-orange, jaune. Et à midi, c'est une boule de feu qui transperce tout le corps du petit coq. Oh pitié, pitié, aidez-moi, ne me laissez pas là. Ce sera ta punition. Fredonne le vent. Ah, tu voulais voir la mer, reprend l'eau. Eh bien, tu verras de là et la mer et la terre, en un mot, le monde entier. Et écoute-nous bien, ajoute le feu. Tu as la chance que, durant toute l'éternité, tu resteras là et de temps en temps, le vent viendra te faire tourner, la pluie t'apportera quelques gouttes d'eau pour te désaltérer et l'hiver, quand tu auras froid, je viendrai réchauffer ton plumage. Et c'est ainsi que, depuis ce jour où le petit coq, le plus beau, le plus prétentieux de la basse-cour, parti à la découverte du monde, se retrouve perché sur le clocher de nos églises. Bonne soirée.